Spring, Christmas, New Year, tai boskango phai tongo abo karibo bisi election. Abono kitingei bodol-bodolo juda-juda pandani bisitei lukurokno habromung samung botang ngai tongmani bisingtei joining mankukna ingkha tipra Motha. Hanyo hai 49 number constituency Chawmanuni Rajdor bisio tipra Mothani kaisa pandani bisingtei o Pandawo Cpim bai BJP yakarei tipra Mothani bana Rwphaikha 12 lukhungni 36 voter. Tipra Mothani bana yakarei botolo lamthugui naharka TTA disini CEM PURNACHANDRA JAMATIA tongkha 49 Chawmanuni MLA Pol Dangshu tai MDC Hongso Triprana khobai tipra Mothani juda-juda adong rok borok khatungjak lukurokni bagui kok KHNAKHA MDC Hongso Kumar Tripura tipra Mothani khatungjagui phai tongmani kok. हामबाय तिनी 49 Chawmanuni kaisa chini BC Rajdor BCO tini oro phai manjak phaijak chini ADC ni CEM Purnachandra Jamatia sarbo phaijak chini 48 koromsorani chini MLA Pol Dangshu ani o elakani leader rok bibhinno district committee YTF ni bibhinno oborok tini narok jara social media ebong electronic jara obok tonai rona belai belai ke hambai tini oro belai ke chung sara mankha je tini CM ni netritwe ebong o elakani leader rokni netritwe chung tini oro balo ekta program bo chung khlaika naithok khlaiye bibhinno jagani o boisini bibhinno parani borok bo phaika tini oro taibo kaisa chini je good news mane khobor kaham khainaini bagoi tini 12 family chini 34 voter bibhinno dol yak agoi chini dolo tipra muthano hamjagoi অর্থাৎ বুবাগ্রানো hamjagoi বুবাগ্রা যে সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি ত্রিপুরা সারাউনি bagoi ত্রিপুরা সারাউনি hamkraino samung tangmano borok hamjak baye phainaino aro chubasurinani bagoi borok tini chini dolo phaika chungbo chini CM ebong chini MLA saheb borok khabai khobai borono lamjokha ebong chungbo khaka hambai khobai borono tini accept khlaika phainai chung tini simi chung sai thangka chini CM o elakani bibhinno samosyani tui chungbo kok sanai এবং স্টেট গভর্নমেন্ট বাই চালাইনাই চিনি MLA সাহেব DM বা কোনো চিনি বা অব মিটিং বা দিশা বিভিন্ন মিটিং जों কাউ চালাইনাই जोंबो এডিসিনি যারা চিনি কনসার্ন ডিপার্টমেন্টে যারা তংনাই রাখবাই PWD বা বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টে অব রাখবাই जोंबो কাউ সানাই এবং আং তিনি বেলাইখে খাফুरै মা দङ ও এলাকানি আনি বুতার রাवनो গত বিধানসভা বা আনো गोबां বুট বাই কপ্লাই খলাই রিজাক এডিসি নির্বাচন বো বুট রিজাক আং আশা খলাयो एकदम आं दृढ़ विश्वास बांग्लाबाय साना थांखाय फाइनाल भिलेज कमिटि निर्वाचन बो आनि त्रिपुरा मुथानि पन्चायत दंनाय बुबाग्राना नरा उपहार खलायनाय हामबाय नरावनो जतन